IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. Name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News. Live kaupod natin via Zoom sa siningang matinaon ng gobernador sa probinsya sang Iloilo, si Governor Arthur Defensor Jr. Governor, mayang hapon. Mayong hapon sa imo, Rod. Kag mayong hapon sa tanan nga nagapamati kag nagatanaw sa aton sa mga hapon. It's been a while. The last time I had an interview with you where we're talking about COVID. And ang COVID ara sa makabig naton daw medyo mainit-init pang problema at that time. And now we're back. Istoryahan naton ang problema naman sang dengue. It appears sige-sige gid ang ulan and ang uptrend sang cases ato na sini mabatyagan. Ano na bala ang aton sini nga ginpanghimo nga mga tikang kag pulisa nga ginapatuman in so far as this dengue perennial problem is concerned, Governor? Gusto na, Rod, problema natin sa dengue. Historical data will show that we have a surge every 3 years. Why magiging sa matag sa na explanation. But silingon, reasonably kita, it is reasonable to say that we can experience a surge sininga tuig. Kapin pa nga na ini nga nag-abot na ang sa tagulan. In our experience, in 2019, nag-umpisa to siya saka sa bulan sang Mayo. And nag-peak to siya sa around August. Significant ng iya sa pagtaas pangpupo natin for our first term in July 1. Aha. Subong, our numbers have increased. We cannot really say that is increasing radically, but kung ikumpara natin, let me have these figures. Kung ikumpara natin siya, dali lang in a few seconds. Sure. In any event, ang isa man sa mga barometers natin, na ginabantay natin ang tunod sa ating mga hospital, Road. Aha. Well, as of today, we have 20 cases in all our hospitals. District hospitals, 12 of them, and the Iloilo Provincial Hospital in Putotan. Nagsaka ang dengue natin for the period from January to May or June. Sininga tuig, mas mataas na siya kaysa ikumparar mo ang January to June of 2021. But it is also important to note, Rod, na mas mataas ang 2020 na January to June kaysa January to June na 2021. But nonetheless, isa na sa mga pinapreparahan din natin. Yung pa sininga mga sinimana starting early this year, we have already started preparing for dengue. We remember that we had events to start our preparation when we had a dengue dedicated cleanup, some Women's Month celebration. During that time, we issued our executive order placing the entire province of Iloilo under alert level 5 kontra dengue. Sa diin, ang atong mga kababaihan, celebration of their month, may clean up activities nila. I also have to say this, that the credit of our mayors and our barangays, sige-sige ang panglimpyo nila, especially focused on the strategy against dengue.
under the programs of the Department of Health. Kada banwa nato na ron, may mga schedule na sila sang ilang nga panglimpyo mo man ang aton nga kabaranggayan. Pero kita driya sa probinsya, recently we issued 2 executive orders. Executive Order 270 and Executive Order 271. Number 1, like what we did for COVID-19, we are ready to adjust and enhance the capacity of our rural health units to face dengue. Prepara kita nga magbulig sa kapasidad sa mga munisipyo. Because when facing dengue, 3 things are there. Number 1, dengue test kit. Number 2, paracetamol kating mga bulong na ilanas ng dengue. Number 3, IV fluids. And of course, you have to add the 4th, which is what? Which is space sa aton nga mga hospital. So we are poised to help our municipality sa mga areas nito. And also our hospitals. Nakaprepare na kita in terms of the IV fluids, medicine, and lugar. Ready na kung in case of demand, just in case na magdamo ang kaso na we can mobilize our beds from our ligtas COVID-19 facilities para i-augment natin sa aton nga mga ospital kung magdamo ang pasyente natin. We are prepared with respect to folding beds. We have 3 hospital tents that we can deploy addition to the space that we already have. And we have an existing partnership and collaboration agreement with our tertiary hospitals in Iloilo City that we are ready to work with them. Resources sharing, kung ano pa nga pagbinuligay in case nga kinahanglan natin mag-refer sa mga pasyente natin sa ita. Again, ang aton nga ginatawag nga Proceed Cares, the Provincial Civil Defense COVID-19 Case Referral System. Muna gyapon ang usaron naton. We can manage the traffic of patients just in case mag-surge ka. So we are adapting that for dengue just in case it fits. And we have also Executive Order 271. We will have ang ngalan niya sinais an order implementing limpyo sa Hunyo 2020. Panglimpyo para sa dengue kag sa baha. We needed to have a province-wide clean-up for dengue. It's a convergence. Kusang inimo natin sa nagligat involving everyone. National government agency, partners, we have the private sector, we have the LGUs, we have NGOs. Katang tanan nga kopod naman nga upod ka nagbuligay sa COVID-19. Nang involved natin diri sa ating plano ng mga dengue dedicated. So in short, dengue, kung dengue ang problem naton, ready na kita. And pwede na itong hambalon nga nasarangan taga na ito bangon itong severe nga crisis, health crisis, dala ni COVID. Dengue lang. Usually, way man nagigilabot sa taga 3,000 ini, Governor. Yes, that is correct. We have been preparing. Halimbawa sa Subong, kung may mag-positive gani kita nga barangay, nagkapatala na kita to sa nagpa-fogging na kita. And we implement measures sa mga barangays natin na may nagka-positive na sang dengue. Ginapangita ko lang din report sa ato sa ating PHO. Because may mga ongoing kita sa mga measures para lang ma-counter natin ang pagsaka sang dengue. Kinihimo man natin ang tanan para nga mapungga natin ang pag-surge. So,
This where we are right now. So, ari din, no, padayon, suno sa reports ng ating nga ang Provincial Health Office, padayon ating advocacies. May mga indoor residual spraying kita sa mga barangays natin na may clustering of cases. It's San Joaquin. Again, padayon ang kampanya natin. Paupod ang aton kabarangayan para mahimo lang natin ang tanan. Kung natin ang pagsaka sa dengue. Now, we've been discussing this dengue problem, and of course, as always, para sigurado kita, we anticipate the worst. Parang ready kita, no? Kag mangin chicken na lang ang pag-manage natin. The moment nga, hindi magdamo ang iyang pag-occur. Unfortunately, once ginistoryahan ng dengue, usually nag-upod diri ang tagulan, hindi man na siya magdamo kundi tigululan. And kung tigululan yan given nga grabe subong pagbubo sa ulan, kaya pila na best nga maka-encounter, bisan diri sa tubangan sa opisina, o gulat lang kita magsulod ng tubig, sa kataas na gid sa Danau, every time na lang mag-ulan, ang probinsya sa Iloilo sa nagliligad lang ang mga binula daw. Naka-experience siya sang lala nga mga pagbaha. Governor, I'll take this time to know kung bala may mga tikang kita nga ginapanghipo na specifically sa pila ka mga areas nga grabe ang baha sang nagligad lang ang mga binulan. Yes, that is correct. Amo man na, Rod, no? Right now we have Executive Order 271 nga may ginaplano kita nga clean up drive. Ini-focus ni siya, no, sa pagpanghawan sa aton nga mga waterways, canals, cross drains, ang aton nga creek. Kung mahimo ang aton nga mga suba, especially that part na gagwa ang suba sa aton nga dagat. That is one of the immediate measures that we are taking. But we would like to say this, na sige man na ang operate sa aton nga mga agency like the Department of Public Works and Highways. Regular man na sila nga nagapanghawan, nagapanghimos sa aton mga dalan, sa aton mga waterways para lang ma-clear nato ang alagyan sa tubig. So what will happen in June is a clearing operations under Limpyo sa Hunyo 2022. Again, this is a convergence. We will involve everybody. For the long term, Rod, we met with our partner agencies, the DNR, ang atong naging PENRO, the OCD, the EMB, for adjustment. Man kabalo ka, may mga pamangkot kita nga ginasabat based on our experience in the past, several typhoons and flooding. Naglain na lang profiles ng atong nga hazard prone areas. Kay may mga lugar kita nga baha nga ang pagbaha sa mga nagliligad nga bagyo was a first time nga nagbaha yung lugar nga isang una wala ni siya ginabaha. So right now, part of the medium term solution is we adjust our hazard prone areas, ang profile natin, so that may mga behavioral adjustments kitang himuon nga ang aton nga alert system i-adjust naman kay naglain na ang posibilidad sang pagbaha. And that will be part of the next executive order without preempting it that we are about to issue. And isa pa ka long term is that we will intensify ining aton nga programa sa contour farming. Okay, nagalain ang aton palibot because of agriculture. Pag imo naton ang tanan so that makabalansi kita between agriculture and between public safety. So muna ang long-term solution ang ginatanaw natin. Ang
to implement measures that agriculture will not or the effects of agriculture will be minimized so that you don't compromise public safety. So ang konkreto nga halimbawa ining ang contour farming mo sa mga hedgerows sa aton nga mga agricultural areas nga mataas kung sa diin nagaling ng tubig nga nagatulpo. So that is in progress. Isa na sa mga importante nga facets ng ating nga environmental program. Immediately, but I don't want to preempt it, we are going to augment the capacity of our municipalities. At least those nga ginbaha in our immediate past experience so that they can respond better to floods. In more practical terms, we will give them capacity to buy the right equipment, and that will happen as soon as possible. Sinina nga mga sinimana nga matapo, madungan-dungan ini siya sa aton nga pag-implement sa limpyo sa Hunyo 2020. So we are looking at ang mga immediate na measures. Number one, pagpulig sa capacity ng banwa nga makarespond. For example, rescue boats. In the most practical terms, pagpulig sa ito. Number two, manghawan kita sa waterways natin. Damo nga mga areas natin ginbaha tungod na parado ang ating mga cross drains, parado ang ating mga kanal, ang ating mga creeks na together with that, let us adjust ang ating pag-intindi sa ating hazard-prone areas para nga we can make behavioral changes sa ating pag-respond. In the long term, let us manage and control water by managing also agriculture. Again, in the most practical terms, muna ginatawag natin nga contour farm. We want to intensify sini nga bulan sa Hunyo. All right. With this note, Governor Defensor, nagapasalamat kami sa siningkay ginanya ginatag mo sa aton. I will be discussing that contour farming in the next days to come. Kaupod ang aton nga Provincial Agriculture Office. No? This is one interesting thing nga balanta ginasugudan sa Department of Agriculture, Region 6, apang hindi gid ma-appreciate pa mayo sang madamo naton yung mga corn farmers kay kuno nagasablag lang sa ila sining mga pananom, but sa wala tod sa vlog pro grabe naman ang baha, hindi lang sila apektado tanan. So I hope nga mapanugutan mo ang taga Provincial Agriculture Office nga ma-discuss nato ni intensively in the next days to come para nga maplastar naton sa aton sining mga stakeholders ining long-term solution sa problema sa pagbaha, Governor. Yes, Rod. Thank you so much for your time. Thank you also for having me. Mayong hapon sa tanan. Ang gobernador sa probinsya sa Iloilo, si Governor Rhod Defensor Jr. Ready ang probinsya. Sabagay, dengue at chicken lang ni. No? Kung ipanggid mo sa problema ta sa COVID. Sa dengue, sang grabe gito. Bisan maghapa pa yung doktor kag nurse mo. Sa na dengue, wala problema. Sa COVID, gapalapit ka pa lang nga doktor ka kag nurse, latnan ka na. So, ready ang province sa base sa ginpangambal sa gobernador. On the other hand, sa problema sang baha, damo ni, may short-term approach, amoy ning clean up sa bulan sang Hunyo nga himuon, palibot sa probinsya kag sa mga waterways. And ang long-term approach, siling niya gani, the solution is not just sabahin sang pagtinlo sa palibot ara sa agrikultura. Practices naton sa agrikultura. Because whether we admit it or not,
ginkalbo gidya sa taga 4 kag 5 distrito ang ila kabukiran para lang sa mais. Kag wala ini preparasyon nga klase sang pagkalbo. Because of this, balda. Hindi nakahawid sang tubi ang hindi na mahawidan ng tubi sa babaw sang mga kahoy. Ubos mo. Kaya para matamnan na sa mais, income sila, income ang nguma, patay naman ang ares dalom. Bangod sang severe flooding. So may ara sang na-mention na ang gobernador. That's contour farming. Pag-create sang mga hedgerows sa mga kadutaan nga ginatamnan naton sa pila ka mga agricultural products. We will see. Storyante ni sunod yung mga inadlaw. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversation on IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson.